Storytime paranormal. Los confusos ruidos de las casas. Desde que llegaron a esa casa mi papá y mi mamá, se escuchaban ruidos extraños, como cuando mi mamá estando sola en la parte de arriba escuchaba cómo abrían las llaves del agua a toda presión en la parte de abajo. Puertas que las aventaban frente a sus ojos, herramienta que se escuchaba que estaban utilizando como si estuvieran trabajando en la madrugada. Muchas veces escuchábamos ruidos al otro lado en la casa vecina. Nosotros nos íbamos a dormir como eso de las 11 o 12 de la noche, mientras terminábamos tareas, mientras mis papás se encargaban de limpiar la cocina. Y a esas horas, por lo regular, era muy seguido escuchar ruidos en la parte de arriba, pero en la casa de al lado. Primero pensamos que era en nuestra casa, pero al subir seguían los ruidos más claros, pero al otro lado con los vecinos, y escuchamos que corrían de un lado para otro. Nos burlábamos diciendo que el vecino ya estaba correteando a a la señora. Un día, una amiga fue a mi casa y estábamos platicando afuera cuando llegó el hijo pequeño de entre 6 o 7 años de la vecina de al lado, donde escuchábamos los ruidos, y empezó a preguntar que si éramos brujas. Yo le respondí que por qué preguntaba eso, y nos dijo que como a medianoche ellos escuchaban ruidos de cazuelas y cucharas, por eso pensaba que teníamos caldero como las brujas y todo eso. Yo le mencioné que al contrario, nosotros no estábamos en la parte de arriba hasta cierta hora y nosotros escuchábamos ruidos de que corrían descalzos, pero en su casa. Y él nos dijo que no, que a esa hora estaban dormidos, pero despertaban con el ruido de las ollas. Yo le platiqué a mi mamá lo que me dijo el vecinito. Se quedó sorprendida y sacada de onda. Al día siguiente no dudó en platicarle a la vecina lo que escuchábamos por las noches y lo que dijo su hijo. Pidió 1000 disculpas por lo que me dijo, pero al platicarle todo se quedó sorprendida también y como asustada que entonces, ¿quién hacía esos ruidos que de los 2 lados escuchábamos diferente a medianoche? Nuestra casa de ese lado se estaba levantando el piso, solo 2 líneas de mosaicos desde la entrada hasta el baño. Mi papá varias veces lo reparó, pero siguió levantándose hasta que vimos un mapa de esos de gobierno sobre fallas y había una ramificación muy cerca de la casa, pero no en ella. Entonces, ¿por qué pasaba eso? Otra historia donde fueron personas que hacían limpias y cosas así a la casa, llegaron a coincidir que ahí había cosas enterradas. Pero si quieren saber más sobre esta historia, déjenme aquí en los comentarios o déjenme una reacción para saber que quieren saber más.